Bonjour et bienvenue dans cette capsule pédagogique. Alors ce sera une première vidéo sur la grille de blues dans laquelle je vais te donner ma méthode pour compter les grilles perçues dans une écoute. Bien sûr il existe plusieurs méthodes, mais dans le cadre de notre séquence, je pense que celle-ci sera la plus simple. Alors dans un premier temps, on va écouter attentivement Sweet Home Chicago de Robert Johnson en suivant particulièrement bien la partition. One and one is two. Ten, two is four. I'm heavy loaded, baby. I'm booked, I gotta go. Blind baby, I ain't off till I ought to go. Back to the land of California, to my sweet home, Chicago. Voilà, donc tu t'es rendu compte certainement qu'il y avait des numéros qui sont apparus à différents endroits de la partition pendant l'écoute. Ces chiffres représentent les mesures. Ici, chaque mesure peut être divisée en 4 temps, comme ceci. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Comment se repérer quand on n'a pas l'habitude d'écouter du blues? Eh bien, on va dessiner, enfin, on va plutôt reproduire des traits. Alors, chaque trait va reproduire une mesure, c'est-à-dire que nous allons compter 4 temps, tous les temps, et sur le 4e temps, mettre un trait pour indiquer qu'on a compté une mesure complète. Alors, ça peut être un peu compliqué comme ça, mais on va regarder l'animation et on va voir que c'est un peu plus facile à comprendre. Comme ceci, regarde. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. California, to my sweet home, Chicago. Alors, pour récapituler, en résumé, on a vu que un trait, c'était 4 temps. 4 temps, c'est une mesure. Un carré, c'est 4 mesures, donc les 3 carrés, 4 fois 3 égale 12, donc on a 12 mesures. Donc le blues est constitué d'une grille de 12 mesures. Alors si on mélange les deux notations, les petits carrés qu'on vient de faire et les numéros de mesure, on va avoir un truc comme ceci. One and one is two. Ten, two is four. I'm heavy loaded, baby. I'm booked, I gotta go. Blind baby, I ain't off till I ought to go. Back to the land of California, to my sweet home, Chicago. En résumé, combien de mesures comptes-tu? Eh bien, on a bien compté 12 mesures, mais imaginons que, puisque là c'était juste 12 mesures, mais on a bien conscience que le morceau n'est pas complet, si on écoute un extrait un peu plus long, on aura ça, écoute bien. One and one is two. Ten, two is four. I'm heavy loaded, baby. I'm booked, I gotta go. Blind baby, I ain't off till I ought to go. Back to the land of California, to my sweet home, Chicago. I turn to his four, four into his six. You gonna keep on mucking around here, friend boy, you gonna get your Venus on a trick. But I'm crying, baby, I ain't off till I ought to go. Back to the land of California, to my sweet home, Chicago. Alors que se passe-t-il dans cet extrait? Eh bien, on se rend compte que les 12 mesures se répètent. Donc en conclusion, on va placer les mots mesure, grille, blues et musicien dans la phrase suivante. Donc ça va faire le blues est composé de 12 mesures.
à 4 temps, notée dans une grille. Cette grille est répétée indéfiniment et sert de repère aux musiciens. Merci d'avoir regardé cette vidéo et à bientôt.